Amalawi pakuonesa kuti tikutsatira kwambiri pa nkhani imene yachitika ku Nokima kuti ndalama zokwanira 700 million zasowa munjira yosadziwika bwino, ndipo Anokima asimikizira dziko la Malawi kuti ndalama yawo Amalawi sidasowe ndipo sidatayike, koma Amalawi aziwa adabwa ataonanso kuti pali ma officers ena amene amangidwa pokhuzana ndi nkhani imeneyi, ndipo ambiri akufunsafunso kuti kodi munesa munanena kuti palibe ndalama iliyonse yatayika, nanga awa mukuamanga wa why? Then mafuna Amalawi tidzimvana bwinobwino, palibepo nkhani zojiya apa, koma ndizongoyika chilungamo poyera kuti tizitha kuzitsata bwinobwino zinthu zochitika mu dziko mwathu. Amalawi pamene Nokima yasimikizira kuti ndalama yathu sidabedwe sidatayike, sizikutanthauza kuti ngati organization itapeza ma officials ena at 40 sangachitidwe report ku polisi. Ntchito ya ma controlling officers ma office ndikuonesesa kuti chuma ngakhale ma property ya organization ali safe. So pakakhala kuti pali suspecting negligence or abuse of office by the controlling officers, the organization has no option but report the matter to police, kuti apolisi apitise anthu aja ku khoti, akhoti ndamene amampeza munthu guilty or not guilty. So tisabwere ndi kuona ngati kuti kumangidwa kwa anthu zikutanthauza kunena kuti ndekuti ndalamayo yabedwa. Kumangidwa kwa anthu zikutanthauza kupereka discipline ya mu office kuti mwina zinthu ngati zimenezi zisazachitikenso kapena ku dera lina, kaya ndi bungwe lina, kaya ndi bomamo, zisazachitikenso zinthu ngati izi, chifukwa nkhani zikamachitika moteremo zimakhala zizonena kuti zokhumudwitsa kuti ngati boma lingathe kuberedwa munjira yotereyo, kuli bwanji inu ndi ine amene tilizika, amene tikugwiritsa ntchito mafoni, amene tikupanga tikugwiritsa ntchito mafoni a internet. Amalawi ndikufuna ndikusimikizireni lero, ngati mukuganiza kuti kuzabweranso nkhondo ya mifuti yowomberana ndikumagonjetsana ndikumaphana, muzindikire kunena kuti tikuzinamiza. Nkhondo imene ilipo pano ndi nkhondo ya internet, ndipo kubwera kwa internet, kubwera kwa mafoni, kubwera kwa ma email, kubwera kwa ma WhatsApp, kubwera kwa ma Facebook, zonsezi zabwera ndi nkhondo yake yapaderadera, ndipo nkhondo zimene anthu akulimbana pa internet, anthu kublokana, kupezeka zizonena kuti dziko lija kulowa munthu ndikuona kuti kumene ukupita map osaona, imeneyo ndi nkhondo. Anthu akupezeka zizoti akutenga phone number ya munthu ndikumakayamba kumatumiza ma message kunena kuti tengani ndalama mundithandize ndikubwezerani mawa, ineyo panopa ndikuvutika kuti ndichose ndalama ku account. Anthu ndikumatenga ndalama ndikumatumiza, zimene zikuchitika even ma MPs awachitikira. Tili pa nkhondo ya internet. Ine ndimagwirizana ndi project imene amapanga amakra sindikudziwa kuti project imene inathera pati, imene amanena kuti kulembesanso masimu card, kumene amanena kuti pakhale at least malire masimu card atatu.
kuti munthu akakhala ndi khadi asamapitirire masimu kadi should be 5 pa munthu mmodzi. Akachita register asapezeke kuti ngati ali ndi khadi ya TNM, ali ndi khadi ya Airtel, ali ndi khadi ya inanso, koma makhadi kandi ya business, kaya khadi ina ndiyo khuzana ndi pa family, yongogwiritsa ntchito pa family, koma asapitirire makhadi okwana 5 pa ID imodzi. Ndikukhulupirira kuti project imeneyi ikanakhala kuti ikupitirira kumakra ikanathandiza, komanso zomanena kuti munthu azilembesa ndi khadi yake, ID yake ndi khadi yake, osati kungotenga khadi ya wina ndikalembesera ID yake ya munthu wina. Zimene zijazo zikanathandizira kuchitanso kabu ma njira zambiri zimene anthu akugwirisira ntchito intaneti pofuna kumabera anthu anzawo. Ndesi ndikudziwa kuti kaya panopa amakra zili pati, chifukwa even ma email omwewa akumachidwa hack, even mafoni yeneniwa akumachidwa hack, WhatsApp weniweni akumachidwa hack, Facebook yeniyeni kumachidwa hack. Ndi zinthu zonena kuti zafika pa chimpwirikiti, andi pano pali anthu amene akupezeka ziti zoti kumayankhula ndi kumanyoza dziko, koma chifukwa chonena kuti sakudziwika, manamba awo sakudziwika, akhoza kubwera ndi kumayankhula amene angayankhulire ndi kumafuna kumabweresa nkhondo dziko chifukwa cha intaneti. Tikumatha kumamva anthu ali ku America, anthu ali ku Ireland, anthu ali ku South Africa akumakamba za dziko la Malawi ndi kumafuna kuti dziko la Malawi muyake moto, ndi kumafuna kunyoza utsogoleri wa dziko kuti Amalawi akwiye nawo chikuzi kudzera mu intaneti. Imeneyo ndi nkhondo. Tikayembekezera nkhondo ya mifuti yonena kuti dziko lizakonzekere kuti okay, tiyeni tikhale ndi mfuti ndiye tizikonzekera nkhondo, tikunama. Panopa tikuyenera kuti tivale zilimbe kumbali ya intaneti. Therefore ndimafuna ndinene ichi Amalawi kunena kuti sizoona kuti ngati kunokima kwachitika skando yoteroyo ndi kuti kusapezeke munthu omangidwa chifukwa chonena kuti kwachitika anena kuti ndalama sidabedwe kapena sidatayike ndi asamange munthu. Kukuyenera ndithu kumene kujako kukonzedwe, ngati mmene tanenera dzulo, tanena kuti pakufunika decisive action ya president kapena ya executive, kutero kuti kumangidwa kwa anthu ena kaya kutha ntchito kwa anthu ena kuthandizira kubweresa sanite kunokima, ngakhalenso kumadera kwina, kuti zinthu zoterezi zisazachitike. Even kutakhala ngati kumayiko kwina ndekuti amakhala kuti ma responsible amene amayang'anira nkhani za ma finances, amene amayang'anira nkhani za energy, amene amayang'anira akuluakulu, they are supposed to resign zikachitika zinthu ngati zimenezi. Koma pokhala kuti ndi kuno ku Malawi sitimaona vuto, timakakamira, sitingathe kunena kuti akuti chitani resign, akuti koma njira imene yatsatidwa yoti anthu ena amene mwina akhala negligence kaya achita abuse office yawo, amenewo they have to be responsible with their ntchito imene anapanga. Therefore it's only the court that can find them guilty or not guilty. Apolisi ntchito yawo ndi kukangomugwira munthu ndi kukamupereka ku court. So tisakhale ngati kuti tikutsutsana, ngati kuti mwina kapena nokima akuzitsutsa okha, hayi, koma this is the process imene ngakhale ngati dziko likhoza kukondwera. Munaona inu kuti 750 million nthawi ya achakwera itasowa ku Ministry of Agriculture, zidatenga nthawi kuti action yotere ichitike, koma ngati izi zisatheka pano, tikuyenera kuyamikira kuti anthuwo akafotokoza mbali yawo. Ngatinso pali ena ochuluka kuti akhoza kukhala kuti anali involved, ndikuti popeza kuti nkhaniyo ikufufuzidwabe, ndikuti tizionanso ma updates amene azibwera, koma tisafunse kuti why arresting them pamene ndalama sidasowe.
nkhani yonena kuti suspecting of hackers ilipo, ndesi tinganene kuti ma communication analipo pa ma email ndi anthuwo, ndekuti anthu amene anali responsible mu that time they have to be responsible ndi zimene anapanga. Umu ndimene tingafotokozere kwa anthu amene tikufunsa kuti why arresting people pamene mukuti sikunabedwe. Ine ndine Frederick Bire Malata.